สวัสดีอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆของจุ๊บนะคะวันนี้จุ๊บก็จะมาเล่าเกี่ยวกับสตอรี่นะคะให้กับอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆซึ่งรับชมจุ๊บอยู่บนหน้าเว็บไซต์ Google แล้วก็หน้า Facebook นะคะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาของวิชาภาษาอังกฤษนะคะเป็นคู่มือAccess to English Grammar ซึ่งจุ๊บจะมานำเสนอเกี่ยวกับสตอรี่สั้นๆนะคะให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะเริ่มจากเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งนะคะซึ่งมีพ่อเนี่ยก็คือดิ๊กนะคะแล้วก็คุณแม่เนี่ยคือมาธานะคะซึ่งครอบครัวเนี่ยเขาชอบทำอาหารด้วยกันนะคะแล้วก็ทานร่วมกันอาหารที่ดิ๊กชอบทานนี่ก็คือสปาเกตตี้นะคะเดี๋ยวจุ๊บจะเล่าสตอรี่สั้นๆนะคะให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะDick's billing hobby is cooking. He likes to cook and he cooks very well. On choice, he can prepare only one dish, spaghetti and meatball. Maybe it is because he loves to eat spaghetti. He likes eating it even more than cooking it. Dick's wife, Martha,isn't quite as enthusiastic as her husband when he is preparing his specialty. The evening that Dick decides to cook, he tells her to leave him alone in the kitchen. I want to do it all by myself. Besides, you try it. It will be good for you to rest.Martha goes to the living room and begins looking at television. Then the questions start. Martha, would you mind cutting the onion for me? I always can. Preparing this sauce takes a lot of attention, and I have got to be able to see. Dick continued asking such questions.Until finally, Martha turned off the TV set and returned to the kitchen. The two of them finished the preparing of the supper together. Martha has to admit that Dick's spaghetti is delicious. Of course, the kitchen looks like it was struck by a cyclone afterwards.And the cleaning up takes Martha at least an hour. She really doesn't mind the washing and drying of the dishes and the putting away of all the things her husband has used. However, luckily, Dick only gets the inspiration to cook 3 or 4 times a year.And Martha doesn't object to his invading her kitchen on those few occasions. It might be different thoughts if he wanted to try cooking more frequently. อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่จบลงไปนะคะก็จะเป็นเรื่องราวสั้นๆของดิกกับมาธานะคะต่อมาเรามาดูสตอรี่สั้นๆอีกสักสตอรี่หนึ่งนะคะเป็นเรื่องราวของลอร่าสตีมคือความฝันของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อลอร่านะคะเชิญเพื่อนๆรับฟังได้แล้วนะคะ Laura was telling us about a very strange dream she had last night. I began dreaming almost as soon as I went to sleep.She says, I remember thinking I should be sure the alarm clock was set. I wasn't positive
I had remembered to set. It's for 7 o'clock, but that's all I recall. The next thing I knew, I was trying to open a big door. I tried to open it with a key I found, but I could not. I became very unhappy and started to cry. Then I became angry and started screaming. Suddenly, I found myself in a beautiful garden. There was a long path that led to a small house. I began to walk slowly through the garden, stopping occasionally to smell a rose or look at some violet. I recall thinking it was the loveliest garden I had ever seen. I continued walking towards the little house at the end of the path. Thought I paused now and then to admire a plant or tree. I prefer to stay in the garden, but I felt for some reason I should leave the house soon. I felt as if something terrible would happen if all neglected to leave it soon. I liked being in the garden, but I knew I had to keep walking. I started to run. It didn't help. The house continued to be the same distance away. I never did leave it suddenly. I began to be very cold. Then I woke up. My legs were tired and the bed cover were all over the floor. It was the most exhausting dream I have ever had. The strangest part of Laura's dream is that the following morning she found an unknown key on her bed table. It doesn't open anything in her house. อันนี้จะเป็นเรื่องราวสั้นๆนะคะเพื่อนๆเกี่ยวกับความฝันของลอร่านะคะอันนี้ the story is not true นะคะก็คือเป็นเรื่องที่เขา imagine ขึ้นมานะคะเรามาดูกริยาพิเศษนะคะซึ่งจุ๊บจะขอนำเสนอเพื่อนๆนะคะตรงนี้นะคะก็ช่วยในการศึกษาได้พอสมควรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะอยู่ในเดี๋ยวที่เท่าไหร่เอ่ยกริยากลุ่มพิเศษมีดังนี้นะคะก็จะเป็นกริยาพิเศษ the use of participle verb อยู่ใน lesson 32นะคะ the use of participle นะคะจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะก็จะมีคำว่า alarm ทำให้ตกใจ amaze ทำให้ประหลาดใจ immerse ทำให้สนุก annoy ทำให้รำคาญใจนะคะ astonish ทำให้ประหลาดใจ bore ทำให้เบื่อ charm ทำให้จับใจมีเสน่ห์นะคะ confuse ทำให้สับสนงุนงง convince ทำให้เชื่อ delight ทำให้ยินดี depress ทำให้เศร้า disgust ทำให้เกลียดชัง disappoint ทำให้ผิดหวังนะคะ disturb ทำให้รบกวน embarrass ทำให้ขวยเขิน entertain ทำให้สนุก excite ทำให้ตื่นเต้นนะคะ exhaust ทำให้เหนื่อย frighten ทำให้กลัว fascinate ทำให้สนใจดึงดูดใจนะคะถัดมาก็จะเป็น frustrate ทำให้ไม่สมหวัง horrify ทำให้น่ากลัวตกใจ impress ทำให้เลื่อมใสประทับใจ inspire ทำให้โดนใจ interest ทำให้สนใจนะคะ intrigue ทำให้ทึ่ง move ทำให้เกิดความรู้สึกนะคะ please ทำให้พอใจ puzzle
ทำให้งุนงง satisfy ทำให้พอใจ shock ทำให้ตกใจ startle ทำให้ตื่นตระหนก strike ทำให้สะดุดตา stun ทำให้งง surprise ทำให้ประหลาดใจ terrify ทำให้กลัว tense ทำให้ตื่นเต้น tired ทำให้เหนื่อย upset ทำให้ไม่สบายใจ worry ทำให้กังวลใจ วันนี้จุ๊บก็จะขอจบการพรีเซนต์แต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆมีอะไรสงสัยหรือว่าอยากจะติดตามแล้วก็รับชมหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรนะคะก็wwwกันมาได้นะคะที่บนหน้า Google นะคะแล้วก็ตลาดจุนบนหน้า Facebook ของจุ๊บนะคะจุ๊บก็ขอจบการพรีเซนต์แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ